Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma shalli wa sallim wa tarham wa tahannan ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina salatan wa salaman daimaini mutalazimaini bidawami mungkin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wa qala Allah fi ayatil ukhra, ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah wa la tattabi'u khutuwatis syaitan. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Hadratan mukarramin, hadratan mukarramat, as'adakumullah. Para alim ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh ingkang setuju dengan kinurmatan sedaya jamaah wonten Masjid Baitul Ma'mur Dasari. Alhamdulillah biidznillah wa bikaramatillah wa bi'aunillah ingkang sepindah monggo tansah kula dherekaken rasaken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nikmat ingkang sampun diparingaken dening Gusti Allah menika sampun dadosaken kawula lan panjenengan sami utawa saged dados sebab kula lan panjenengan sami saged nglampahi ibadah kegiatan kanthi boten wonten aral segala napa kemawon bikaulina alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang nomor kali sholawat ugi salam kehadiaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam alladzi yurja syafa'atuhu yaumil qiyamah. Ingkang kawula lan panjenengan sami gadang-gadang syafaat pertolonganipun benjang wonten ing yaumil qiyamah. Hadirin wal hadirat, as'adakumullah. Allah Subhanahu wa taala sampun dawuhaken wonten Al-Qur'anul Karim ingkang dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah Subhanahu wa taala wonten ayat Al-Qur'an punika nyebataken ya ayyuhan
nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Manusia diciptakan memang dibuat berbeda oleh Allah Subhanahu wa taala. Berbeda dari semua hal. Fisik kemauan, wajah seorang satu dengan yang lain, kembaro model kaya ngopo niku nggih tetep wonten bedane. Tetep napa? Wonten bedane. Maka Allah Subhanahu wa taala mendasari dalam hal itu perbedaan ini marilah tidak menjadi masalah bagi kula lan panjenengan sami, karena memang tujuan Allah menciptakan perbedaan supaya manusia bisa saling menghargai, iso ngerti kekurangan dan kelebihan masing-masing. Maka dengan kelebihan dan kekurangan ini jangan sampai menjadikan tiang itu menjadi sombong terhadap dirinya karena dia punya kelebihan. Dan perbedaan ini menjadikan perpecahan karena nopo? Karena satu dan yang lain menganggap dirinya paling baik. Maka dalam ayat punika Allah Subhanahu wa taala tegas menjelaskan perbedaan itu tidak menjadi masalah. Status sosial itu tidak menjadi perbedaan dan tidak menjadi tolak ukur orang itu mulia. Karena di ayat terakhir Allah menjelaskan inna akramakum indallahi atqakum. Bolehlah di dunia kau kaya, bolehlah kau di dunia wajahmu tampan, bolehlah di dunia kau punya pangkat yang tinggi, tapi perlu digaris bawah ketika engkau berjajar di masjid, ketika engkau menjalankan ibadah, maka yang menjadi perbedaan kemuliaan adalah kadar ketakwaan satu dengan yang lain. Maka mohon maaf ketika nyun sewu ada orang yang mereka bangga dengan apa yang dimiliki di dunia dan mereka meremehkan satu dengan yang lain, maka hal itu bisa menjadikannya kehidupan tidaklah menjadi berkah. Hadirin wal hadirat as'adakumullah. Kula lajengaken waosan kitab Mukhtarul Ahadits An-Nabawi, hadis ingkang nomor 35. Ahabul a'malu ilallah. Ahabul a'mal utawi saapi-api amal ilallah mungguhe Gusti Allah. Antamuta yen toh mati sapa sira utawa yen toh meninggal dunia, walisan kalan utawi lisan sira iku rotobun. Rotobun dalam kamus punika dijelasaken teles mergo napa? Apa teles mergo ngombe wedang putih? Apa teles mergo ngombe wedang teh? Maka dijelaskan selanjutnya min dzikrillah, saking zikir dening Gusti Allah. Dalam hadis ini Allah Subhanahu wa taala nyampaikan ahabul a'mal, amal ingkang paling didemeni dening Gusti Allah. Amal yang disukai oleh Allah adalah ketika seorang hamba ini antamuta, ketika dia meninggal atau di akhir hayatnya, maka lisanuka, lisan seorang hamba ini basah dengan menyebut kalimat-kalimat thayyibah atau kalimat dzikir. Maka ada sebuah hadis mengatakan man akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Sinten sing akhir ucapannya ketika sebelum wafat la ilaha illallah dakhalal jannah. Memang ketika orang itu mengucapkan dzikir niki nek boten
biasa niku kok kadang-kadang lisan niki secara otomatis nggih boten saged terbiasa dengan mengucapkan kalimat baik. Tiyang sing boten kulino dzikir niki ketok jenengan tingali nek umpama pas kesandung. Nek pas nopo kesandung. Tiyang sing kesandung nek kulino dzikir kalih boten niku nggih sampun benten. Tiyang sing kulino dzikir niku kesandung innalillahi astagfirullah. Tapi nyun sewu, nek tiyang niki babar belas selama hidupnya tidak pernah menyebut kalimat thayyibah. Napa malih kok ngantek teles mergo dzikir Gusti Allah. Ketika kesandung niku sing metu sak kebun binatang. Sing sikil loro, sing sikil papat. Nek perlu anggota tubuh endi wae disebutke. Nah niki nyun sewu. Maka ketika akhir hayat ini adalah penentuan tiang ini nanti masuk golongan yamin atau masuk golongan shimal. Yamin niku golongan kanan, shimal niku golongan kiri. Yamin niku golongan ahli surga, shimal niku golongan ahli neraka. Ashabus shimal wa ashabul yamin. Wonten surah disebatakan kan. Maka nanti yang niki boten kulino dzikir. Maka ketika orang yang sudah sakaratul maut atau maut sudah di depan matanya, ini orang ini akan disibukkan dengan kenangan-kenangan di dunia. Jadi pikirannya pun boten fokus. Kadang-kadang bayangan-bayangan punika pun medal. Zaman nomenopo niku terekam semua. Kula pernah salah setunggalipun rencang kula wonten pesantren niku ada orang yang rumahnya Jakarta. Waktu dulu itu dia jagonya jago. Di Jakarta itu mafia manapun pernah diikuti. Ngombe bentuk vodka model apa ae wis tau. Ekstasi rego piro ae tau diombe tau dipangan. Delalah kok punika tiyange gadah hidayat kok mondok di asrama kali kula. Mumpun sekitar umurnya 40-an tahun. Orang tuanya udah gak jelas kemana karena saking nakale bocah niku wau wis ora jelas wong tuane ning endi. Pokoknya tobat terus derek kali bersama. Nah, ketika akhir hayatnya punika tiyang niki kenangan ketika dulu waktu di Jakarta itu semuanya keluar. Ketika dikejar Pak polisi, ada polisi, ayo semuanya tiarap. Ini dikejar polisi ini, kita harus 102 kodenya kayak gitu. Jadi semuanya keluar. Nah pada saat itu tiangnya itu drop, sakit beberapa hari, masuk rumah sakit, kemudian agak sembuh terus pulang ke asrama. Terus dijogo oleh bocah-bocah ngoten iki. Tiangnya pun lemes tapi cerita mawon, keluar semua kenangan-kenangannya. Dan akhiripun nggih punika yen sewu niki wafat di pesantren ketika saat itu. Nek wonten klentu itu tahun 2000 sekitar 2006, 2007. Kula tesih MTS. Wafat teng asrama punika. Jadi kenangan semuanya keluar. Tapi alhamdulillah ketika saat itu memang beliau memang sudah mendawamkan zikir-zikir, teman-teman juga ngoyak-ngoyak zikir, akhirnya walaupun kenangannya keluar tapi masih ada yang nuntun terus maca zikir. Seperti itu. Maka pembiasaan untuk membaca kalimat thayyibah ini adalah kaitannya dengan besok ketika kula lapanya sami gelem boten gelem mesti ngadepi sing jenenge sakaratul maut. Boten wonten tiyang sing urip boten mati. Sedaya bakal mengalami hal itu, maka persiapan dari sekarang untuk pembiasaan mengucapkan kalimat Allah, mengucapkan kalimat zikir agar apa? Agar menjadi manusia yang di akhir hayatnya punya amal yang terbaik di mata Allah, yaitu lisannya basah karena zikir dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula lajengaken hadis ingkang salajengipun, hadis ingkang nomor 36, ahabbus sholati
Ahabus sholati utawi sholat sing paling den didemeni, sholat yang paling disukai illallah maring Gusti Allah. Bagaimana tipe sholat yang disukai oleh Allah? Apa sholat terus ndak dino ora kerja, yang masjid terus? Apa sing sok kadang-kadang sholate sing keri-keri? Apa sholate sing tepat waktu? Apa sadurunge adzan wis sholat? Pripun? Ahabus sholati illallah. Sholat ingkang paling didemeni dening Gusti Allah Ta'ala inggih punika sholatu Daud, sholat tipe Nabi Daud. Sholat tipe Nabi Daud. Bagaimana sholat tipe Nabi Daud? Nanti akan dijelaskan. Wa ahabus siyami lan utawi sak api-api utawa sak demen-demenine poso illallah maring Gusti Allah, tipe puasa yang disukai oleh Allah siyamu Daud, inggih punika puasa tipe Nabi Daud. Di sini jelaskan yang sholat dulu. Wa kana lan utawi sholate Nabi Daud utawa tipe sholat Nabi Daud iku yanamu sare Nabi Daud nisfal laili ing separone malam. Wa yaqumu lan jumenengake tegese salat utawa ibadah Nabi Daud sulusahu ing sepertelune malam. Wa yanamu lan sare malih sapa Nabi Daud sudusahu ing seperenemipun. Di sini tipe salat Nabi Daud yang disukai oleh Allah adalah beliau ini ketika nyusewu mendengar umpamanya salat Isya. Setelah sholat Isya kemudian sekitar jam 9 atau jam setengah 10 ini beliau pun sari. Maka nanti ketika nyusewu jam 12 malam ini beliau kemudian wungu, kemudian mengerjakan ibadah jam 12 sampai jam 2 atau sampai jam setengah 2. Setelah sampai jam 2 setengah 2 beliau sari malih sampai nanti kemudian menjelang akan sholat subuh. Maka ritme ibadah atau sholat yang seperti ini yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, seperti yang dicontohkan oleh Nabi Daud. Sare, wungu, kemudian sare malih. Tetapi boten bolong subuhe. Sing angel kadang ngoten iki. Tiang kadang sare kemudian ungu, bar ungu kok mepet subuh keturun tangi-tangi jam 7. Nah niki jane mboten dosa. Mergane napa? Iki nek keturun tenan ya mboten dosa. Kok keturun tenan ora ana sing gugah kok. Bar blas orang lilir. Tetapi nyuwun sewu ada sifat keteledoran karena apa? Wis arep subuh kok malah makan. Nah niki. Kalau memang bisa ritmenya seperti itu, ini luar biasa. Umpama kula lamanya sami ora iso ngantek berjam-jam, ya paling ora jenengan nek melilir dalu niku umpama badhe ketoyan, badhe qadil hajat, buang air kecil atau buang air besar ketika malam hari, selesai itu ya wudu kemudian sholatlah 2 rakaat, 4 rakaat. Wiridan naketang subhanallah 33 kali, selesai ditutup saat donga rasa dawa-dawa robbana atina fid dunya hasanah, tutup kemudian sariman. Ini ada nilai plusnya karena apa? Di malamnya tidak kosong dengan ibadah. Seperti itu. Nah, ini ritmenya Nabi Daud. Kemudian puasanya tipenya gimana? Wa yasumulan siam utawa poso Nabi Daud yauman ing dalam sedina, wa yuftiru lan buka yauman ing dalam sedina. Maka terkenal niki puasane Nabi Daud utawa sering disebut dengan puasa Daud. Nah, puasa Daud ini adalah sehari puasa, besok tidak, besoknya lagi puasa, besoknya tidak. Ini adalah puasa ritme yang mana punika sangat disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini salah satu amalan sing nyuwun sewu nggih dipraktekke kali Gus Miftah.
Gus Miftah niku wis puasa daun. Sehari puasa, sehari boten. Jadi salah satu amalan sing mungkin kula lamanya sami umpama saged nglampahi. Nah, ini ternyata fadilahnya termasuk ahabus siyam. Siyam sing paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala selain daripada puasa bulan Ramadan. Seperti itu. Sehari poso, sehari boten. Niki nek dibayangke rada-rada wong piye ya kok poso terus ora poso ora rada nek dereng kulino niku kadang-kadang ing rasane kaya abot. Tapi nek jenengan pun kulino niki saestu jenengan boten nglampahi niku kaya kangen. Kaya enten sing kurang ngoten. Niki adalah termasuk pembiasaan baik itu seperti itu. Nek wis kulino apik niku ninggal apik niku iman teng ati. Jenengan nek kulino tahajud dalah keturun tekan subuh pisan ngoten mawon. Niki gelone tekan sore itu dipikir ora rampung-rampung. Kok iya kok keturun. Piye to ya ora nek sing gugah jame kok ya rusak. Gelone ada. Karena apa? Karena sudah terbiasa dengan kebaikan. Maka ini termasuk hadis yang diriwayatkan si rawahu Muslim. Sholat ritme yang paling disukai ritmenya Nabi Daud dengan sare, kemudian bangun, setelah bangun sare kembali, kemudian puasa sehari boten. Maka benar ketika dalam Al-Quran Allah ini menyebut Nabi Daud ini adalah Nabi yang mana punya ketaatan yang luar biasa. Disebutkan dalam Al-Quran, wa wahabna li Dauda Sulaiman nikmal abd innahu awwab. Maka dicukupkan oleh Allah li Daud dan Sulaiman, yaitu Daud yang mana itu adalah hubungannya dengan Nabi Sulaiman. Nikmal abd saapi-apike kaula innahu awwab menika sanget taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sampai ritme ibadahnya seperti itu. Awane poso, bengine qiyamul lail. Muter. Rawahu Muslim. Kula lajengaken hadis ingkang nomor 3 itu ahabbul kalami utawi sak demen-demen ini kalam utawa guneman utawa perkataan illallah maring Gusti Allah ayakula yen ngucap sapa al abdu kawula subhanallah wa bihamdihi. Subhana maha suci Allah wa bihamdihi lan kelawan muji dening Gusti Allah. Rawahu at-Tirmidzi an Abi Dzar. Wonten mriki Allah Subhanahu wa taala nyampaiaken dumateng Kanjeng Nabi sepatu dados hadis ahabul kalami saapi-apike kalam utawa sak demen-demen ini kalam mungguh Gusti Allah punika tiyang berucap subhanallah wa bihamdihi. Bahkan dalam hadis lain dikatakan kalimatani khafifatani fil lisan saqilatani habibatani ila rahman. Ada dua kalimat yang mana kalimat itu ringan diucapkan, ringan di lisan, tetapi ternyata saqilatani fil mizan, berat timbangannya ketika di akhirat. Diucapkan enteng subhanallah wa bihamdi, subhanallah bihamdi. Tetapi ternyata ucapan yang diucapkan dengan lisan yang sangat mudah ini bobotipun teng mizan ini sangat luar biasa. Nggih punika kalimat tasbih menyucikan dening Allah Subhanahu wa taala. Maka kalimat-kalimat yang abadi ini luar biasa. Bahkan dikatakan kalimat tasbih yang ini kalau ditimbang atau dibandingkan dengan dunia dan seisinya, ini tidak ada apa-apanya dunia dan seisinya. Karena apa? Kalimat tasbih ini dikatakan dalam Al-Quran, wal baqiyatus sholihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amal. Maka dikatakan tasbih pun itu ketika diucapkan ini akan asarnya terus ada. Asarnya akan terus ada.
dan amal ini akan tetap terus terngiang-ngiang. Kalau dunia suatu saat akan hancur, maka sesuatu yang tetap sama sesuatu yang hancur masih paling berharga adalah yang tetap atau yang kekal. Ini punika kalimat tasbih. Bahkan sampai ada punika sholat khusus di tasbih, namanya sholat tasbih. Aliyane kan boten wonten. Enten sholat tahmid boten wonten. Enten sholat takbir, no, sholat ya takbir. Cuma sholat jenenge sholat takbir kan boten wonten. Entene sholat tasbih. Karena saking istimewanya kalimat tasbih. Bahkan di sholat niku jenengan mesti maca tasbih. Ketika rukuk niku tasbih. Ketika sujud nggih maca tasbih. Jenengan nek sujud syukur niku macane nggih tasbih. Sujud tilawah nggih tasbih. Maka dengan kalimat tasbih ini subhanallah, Allah Subhanahu wa taala menginginkan para hambanya punika gadai benjing teng mizan niku abot tenan timbangane. Karena dengan sering mengucapkan kalimat tasbih. Subhanallah wa bihamdihi. Salah satunya punika kalimat tasbih adalah seperti itu. Kula lajengaken malih untuk hadis ingkang salajengipun, hadis ingkang nomor 38. Ahibbalin nasi utawa paling didemen-demeni linnasi maring manungsa. Ma ing perkara tuhibbu kang demen linafsika maring awak dhewe sira. Ahabbul linnasi kang den demen-demeni mungguhe manungsa ma tuhibbu linafsi. Inggih punika sing tiyang punika kaya-kaya ndeke wong liya kuwi kaya eteke dhewe. Tiyang niku seakan-akan terhadap orang lain yang mereka kesusahan, yang mereka gembira, dia ikut merasakannya. Ini adalah termasuk orang-orang yang dikatakan ahibbalin nas dan demen-demenine menungso. Tiyang sing saged ngrasa rekasane wong liya, saged melu seneng nek kancane melu seneng. Niki kadang-kadang nggih angel. Napa malih kok tiyang niki pun wonten sifat iri. Sifat iri campur kalih dengki. Delok kancane sukses niku kok pengin jegal. Delok kancane tuku mobil ngoten mawon niku pun bingung. Kancane bangun ngoten mawon niku pun saestu, ora iso turu. Kok iso ya kae bangun. Padahal kerjane padha. Kok bangun? Piye akhirnya sudon. Aja-aja wingi lunga ra ketok kae ning gunung, ning guwa. Akhirnya dalam hati ini akan ada prasangka buruk. Dan ini sangat dilarang. Karena apa? Inna ba'dadh-dhani ismun. Apapun penyana manusia yang jelek itu bisa menjadi dosa. Karena itu nanti bisa suudzon. Setelah suudzon nanti mungkin jadi fitnah. Nek bener mungkin jadi ghibah diomongke karo kancane. Nah niki naudzubillah min dzalik. Maka tiyang niku saged ketika temannya sedang rekoso, melu rekoso membantu. Ketika seneng nggih melu ndongake muga-muga Gusti Allah tetep paring rahmat supaya senenge terus dan terus. Nah niki sing angkat teman-teman mriki. Innamal mu'minuna ikhwatun. Orang mukmin itu saudara. Lah niki kalimat tentang mriki ahabbalin nas. Boten ahabbalil mukmin. Jadi Islam boten Islam. Non utawa boten non. Niki nek titele sing menungso, maka ini punya hak sesama manusia. Boten kok peh tiyange non muslim terus kula lan panjenengan sami boten urusan itu nggih, boten ngoten. Nabi Muhammad ketika di Madinah itu membuat perjanjian piagam Madinah itu untuk melindungi orang muslim dan non muslim. Semuanya dilindungi. Agar apa? Agar bersama-sama
Yang namanya manusia punya hak masing-masing. Sing jenenge ngampleng muslim ora muslim niku tetep hukume dosa. Napa panjenengan umpama aku tak kampleng ya ora muslim ora apa-apa, ya mboten saged. Sing jenenge hukum niku nggak tetap berjalan. Wonten donya mawon enten jenenge HAM. Niku kan ora gagas. Pokoke menungso modele kaya apa titele menungso. Lah niki tetap dilindungi oleh HAM. Sama dengan yang namanya Islam, pokok titel menungso nek kaitane kali sosial niku tetap harus kita punya hablum minannas. Tapi nek masalah akidah, nah baru lakum dinukum waliyadi, ra melu-melu nek perkara agama. Nah, iki orang yang disukai dening Gusti Allah, yang mereka tahu haknya satu dengan yang lain. Rawahu